Ka ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na duavata voli mai ena Viti FM Facebook Live, YouTube channel ni Viti FM, ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai. Nikua, via duidui tiko vakalailai na noda porokaramu se na veika eda na sotava tiko ena yakavi vinaka edaidai, baleta na cava? Eratou oti qoka na matasere, na matasere na Voqa kei Valenisau, me ratou na mai talanoataka tu e dua nodratou sere vou ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca, rogoca. FM. Vakadromusiga ena Viti FM. E kamica qai kaci. Io, sa vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka ni au a vakaraitaka tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni ratou tiko tale ga qoka o ratou na ilawalawa ni liuliu ni matasere na Voqa kei Valenisau ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Bula vinaka vei Alumita Ma. Sema tiko mai ena vatavata ni volamata mai na vanua levu o Sydney ena yakavi vinaka edaidai. Ia, sega ni tauri keda vakabalavu na gauna. Sa na soli sara na gauna vei Tuaku me na vakabula yani kina vei keda kece sara, vakatalega kina me na vakamacalataki koya mada ga baleta ni vuqa sara na veiwekani era kila ka ra dau rogoca tu na sere mai na veisere totoka ena Voqa kei Valenisau. So na gauna era sega ni se, era sa raici koya tiko na volamata se na YouTube beka, era sega ni kila vakadeitaka tiko na yacana, na vanua e cavutu mai kina na cauravou oqo. Cauravou se turaga, Tua? Ruarua. Ruarua. Io. Na vanua sega ni, se bera tu ni kila na vanua e cavutu mai kina. Na kerei me na vakamacalataki koya mada ga ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, sa bula sia, bula re, na yacaqu ga o Isa Rokovaleusa Rupeni, tubu na Ligaqaqa. Au cauravou ni Valenisau, Wailevu West, mai Cakaudrove. Ena madina vakaturaga o Wailevu, e. Sa dina. Ia kau sa vakatikotiko tiko ga qo mai Lautoka e Tomuka. Tomani tiko na qaravi tavi ena siga nikua. Vinaka vakalevu sara, Tua, ena vuku ni buturara na vakadaulagasere. Na yabaki cava sara mada o tayavutaka kina nomu matasere qo na Voqa kei Valenisau, e a tauyavu vakacava? Vinaka, Tua, ni bera niu vakamacalataka na tauyavu ni matasere, au na via vakavinavinakataka vakalevu na matasere na Voqa ni Delai Dokidoki. Vei Bro Soko, Ju. Mone, au kila ni sa sema tiko mai qo mai Australia. Qori. Qo e dua na vuvale au mai tuberi cake vakalailai na noqu bula vakadaulagasere. Me yacova na noqu sa mai, au navuca me sa mai tauyavu na noqu matasere. Sa dina. Ka vuqa tale na veimatasere au muria tiko mai vaka na Salusalu Vono kei Vuna. Muria tiko mai sa qai au vakaraici tiko na neitou toso mai, au sa kila sara ga, au sa rawa niu tauyavutaka e dua na matasere. Sa dina. Oti au mani mai katona kina e dua na sere, au vakavoutaka e dua na sere na 2012. 12. Dua na sere ko na Kewa Buka Meu Raragi. Qori. Na gauna ya lako curumi tu na dredre. Sa qai rua tiko na isolisoli, vakavinavinaka vakalevu vua na marama na watiqu. Ena nona veitokoni. Vakatalega na vuvale nei Andrew Saranuku. Tiko na gagadre se sega tu na ka vakailavo. Dua na siga keitou taubale tu mai i Cunningham, me keitou gole kina, oya keitou taubale sara ga ena vuku ni sega tu na ilavo. Sa dina. Na kena sagai me lai katoni na katokatoni sa kaya mai o Andrew Saranuku, Vitalia, gole mai. Sa dina. Katona ga dua na sere, Vitalia, free. Na gauna au sa tekivu katona kina, vaka sa tekivu yalavalata na yaloqu me sa dua na noqu album, niu sa rogoca ni sa au katona rawa e dua na sere. Io. Mani au kerea kina na italanoa ni sere ya na Kewa Buka Meu Raragi. Mai katoni kina, matai ni sere au katona na O Sega Tu ni Bota Dra, mai katoni tale na Kewa Buka Meu Raragi. Mai biu yani ya, me yacova ni sa qai lako mai dua noqu momo, qasenivuli vakacegu. Sa dina. Turaga ni Vunidamoli mai Wailevu, Savusavu. Wailevu Cakaudrove, o Master Apolosi Baroi, koya vola na Nasi Dredre Ga. Sa dina. Sa qai gole mai, me yacova ni sa qai mai, sa qai vakila ni sa qai complete mai na ka au gadreva tu, e. Me sa dua na album. Mai kina na sere kei Fiona. Lei Fiona. E, Lei Fiona. Vakavoutaki tale ko na Moce Au Sa Lako ni Mataka. Sa dina. Io. Me yacova mai nikua qo. Au kila qai 2015 ya, 2015 sa qai out kina na matai ni album ni Voqa kei Valenisau. Sa dina. Io. Sa rawa sara na inaki kece ni me baleta na buli sere. Io. Sa dina. Tekivu tale ga mai na gauna ya, au a cakacaka tiko vakalailai, levu na vanua au cakacaka mai kina. O Jia, na gauna au sa mai kila kina na ka e rawata na matasere. Qori. Na lagasere. Mai na 2015 me yacova nikua, sa noqu job sara tu ga qo na lagasere. Sa dina, lagasere wavoki sara tu ga. Lagasere wavoki, voli kina na vale. Sa dina. Au kila ni na rawa ni veibolei, voli kina motoka. Ra qaravi kina nodra vuli na gone, na gauna qo. Sa dina. Na noqu gone eratou qai sucu mai, sa sucu tiko mai na loma ni bai ni noqu sa lagasere tiko. Au kila ni ratou sa secondary tiko qo na luvequ. Sa dina. Io. Via bolei tale tu ga kina so na bula ni so na taledi tu i Viti, e? Io. Kila da dau kena icavucavu tiko ga mai na koro, mai, dau tara mai na qita. Io. Me chase tu ni gunu yaqona. Chase tu ni gunu yaqona. Io. Sa dina, ya vei kemuni kece sara beka ni dau vata voli mai na lagasere wale ga. E voli kina na vale, e voli kina na motoka. Qaravi tu ga kina na bula ni vuvale kei ratou na gone ena vuku ni vuli. Io, tu na italanoa ni sere, Au Vakatarogi. Au Vakatarogi Au. Okay. Tu na sere qo, tu aku. Io. Qo e dua na sere keitou se katona makawa. Sa dina. Io, au via kere vosoti tiko vei so na, e levu e volai tale ga na kena sere mai na 2000, ko na donumaka tiko na gauna ni COVID, e? Io. Keirau katona mai vei Wise Rogoyawa mai Lautoka. So tale ga, io, qai dua na leqa qai yacova na hard drive ya. Sa dina. Qai crash na hard drive ya. A mani mai boko kina ko na qai sega tiko na neitou backup. Sa dina. Na gauna e yali kina na sere, dua tale na gauna balavu na neitou saga me keitou re-recording tale. Baleta ni ra sere vovou, e. Levu na gauna na sere qai volai vakaoti tu ga ena loma ni studio. Sa dina. Qai so volai mai dua rua ga na qaqana. Sa rogoci na vakatagi, sa qai tukuni me rua tale na qaqana. E vakaoti toka ga ena loma ni studio. Sa dina. Koya mani mai yali kina, oti ya e dua vei ira na sere koya qo. Sa dina. Io, keirau a qai mani katona vata kei na dua na turaga ni matacaucau. Mai Tailevu. O Bai ni Valu, e. Kila ni sema tiko mai qo, au vakavinavinaka tale vei iko Bai. Kei iratou na matavuvale, vata kei na loma ni koro vakaturaga mai Matacaucau mai Tailevu. Sa dina. Ia keirau a qai kerei koya baleta na gauna ya droga toka na domoqu. Donumaka ni se job tiko mai o koya mai na Plantation Hotel mai Malolo. Sa dina, ia. Nona gole tiko ga mai keitou mai sigidrigi tiko ga. Au kila na cauravou ya sa tiko qo vei ratou na dokidoki ena gauna qo. A lako sara tiko vei ratou na dokidoki. Ka au kaya vua na vanua tale ga au a tekivu mai kina. Na noqu tarai cake mai na noqu bula vakadaulagasere. Me yacova na vanua au sa mai rawata tu nikua. Italanoa ni sere qo. Qai vola e dua na noqu itokani tiko mai Australia, Saula. Kila sema tiko mai Australia. Sa vakavinavinaka tale vata kei ratou na matailawa, keitou sa vakatotona vei kemuni na sere qo. Koya qai kerea mai me keirau katona na sere qo. Koya kerea mai meu katona, au a qai kerei Bai, e? Sa dina. Me, io, rau veitavaleni tale tiko qo rau. Ia, keitou dau veilala tiko ga. O Saula qo e dau kilai tu ena yaca na Burogo. Sa dina. Io, bula vinaka Wax. Io. Io, koya qai vola na qeqe ni sere qo, na kena italanoa. E dua na cauravou ka sotava tu mai na dredre ni veisusu. Ia vaka me a susu luveniyali tu ga mai, e? Sa dina. Io, e gauna e sucu mai kina, iko na rogoca tiko na sere qo na gauna e kevaka o mai kina intro. O na rogoca na domo ni gone ni tagi tiko mai. Sa dina. Ia, gone lailai, e? O koya na gauna e sucu mai kina, qai kau, qai lai biu tu vua na home, e? Na loloma home, e? Na gauna e biu kina i kea, sa via kali mai vale, sa qai lako yani e rua na veiwatini. Me rau lai kauti koya mai, rau mai volai koya, rau susugi koya, rau qarava nona vuli. Me yacova sara ga na nona sa secondary. Na gauna daru veitalanoa tu kina qo, na turaga qo sa rua tiko na nona isolisoli. Sa dina. Ia, sa vuli talatala tale tiko ga i Davuilevu. Ia qo vaka me veibolei ga e so na draki ni bula da donumaka tu ena gauna nikua. E levu beka na tina era raica tiko vica na itaba, e levu era dau, so na gone era sa lai biu tu. E nanumi beka ni na lai vakavu veivala i vale, se na sega ni rawa ni ra qarava. Ia era sega tiko ni kila ni na dua na siga era na qai yaga, e? Dina sara. Io, na gauna nikua na turaga qo sa vuli talatala tiko i Davuilevu. Ka talanoataki tu ga kina na ka e lako curuma mai. Kena karua koya se me yacova na gauna qo. Dua o koya se vaqara tiko ga, se vataroga tiko. Sa dina. Se o cei na tamana dina, o cei na tinana dina. Sa dina. Dau raica tu o koya na veitinani, na vuvale ni ra lako tu mai. E dua na ka na mosi ni yalona ni vinakata o koya me filitaka na loloma vakatama kei na loloma vakatina. Sa dina. Se me bau kila mada ga se o cei na nona ta dina, se o cei na nona na dina. Na dua na qaqana tiko i loma qo. E vaqaqa tiko o koya se e cava beka na nona cala. Ko rau mai biliraki koya kina vaqo na nona itubutubu me rau mai biuti koya, e? Sa dina. Io, sa mai lotu o koya, sa qarava na Kalou, sa vakayalo, sa qai kaya gadreva tiko o koya na gauna sa mai rawata kina na ka, rawa ka kina, sa qai gadreva tiko o koya. Io. Me sauma lesu vei rau na nona itubutubu, se me wasea vei rau na nona iyau, me vaka ni rau nona itubutubu dina. Sa dina. Io. Na veika levu sa mai rawata, koya qai gadreva tiko o koya. Na chorus ni sere qo, ni rau tiko na chorus, e lekaleka tiko na chorus. Na nona vakavinakataka tiko o koya na vanua e mai lomani kina, e dina ni sega ni vanua ya vei ira na nona itokani, e sa mai vakila kina o koya na loloma, e? Sa dina. Io. Na via vota tu vei kemuni ke sa na sema tiko mai na yakavi nikua, au kila, e so na mataqali sere vaqo ena rawa ni kila? Veibolei, e? Veibolei, e? Io. Koya, e na italanoa ni sere. Io, ni na rogoca na imatai ni qaqana. E vaka tiko qo, au vakatarogi au, e? Au vakatarogi au. Io, au vakatarogi au. Se cava ko i au? Vakataroga tiko o koya ni mai tu taudua tu. Tu taudua tu. Sega na nona ta, sega na nona na. Io. Ia da vakavinavinaka vakalevu ena vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou ena kena soli tu na taledi. Dina sara. Io. Mai rawa tu kina na bula ni vuvale. Mai vakatalega kina na taledi ni bula ni sere. Vinaka vakalevu sara Tua, sa i koya sara beka ga na italanoa ni sere. Ya na italanoa ni sere. Ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na turaga kei na marama, Voqa kei, io. Au na via vota tiko vei iratou na noqu matavuvale mai Tomuka. Qori. Ratou sema tiko mai qo mai Tomuka, vakabibi ga vei iratou na veitinani, vakatalega kina vei noqu bole lai o Varasiko, e. A cai noqu taga tiko mai kea. Sari, sa vota tale vei iko na sere qo. Sega tale ga ni guilecavi vei ira kece sara na dau ni veitokoni ni matasere na Voqa kei Valenisau. Donu vinaka sara. Vei iratou tale ga na matailawalawa ni Waikataka Tavure, vei Lemeki, o Maciu, rau sema tiko mai Merika, vei Lemeki. Qo sa boy tiko ni Ba o Lemeki. Io. Ko na vuriwai Ba. Io. Ke o via kila e vica na qereqere mo butuka ni o takosova. Io. E kila na kena iwiliwili o Lemeki. E vuki dro qori. Vata kina vei Buka. Io. Na vanua sema tiko kina mai Outrigger. Vei kemudou na matailawalawa ni Lewayasi, vei turaga tau na boso na manidia ni Lewayasi. Kila ni sema tiko mai UK na gauna qo, Vilive. Na kele tiko mai na moni macawa mai qo. Vakatalega kina vei kemudou kece sara na gauna qo Tua mai Sasavara keitou sa live band tiko. Sa dina. Io. Au via vakavinavinaka vakalevu vei iratou na band members ni FD24. Io. E vica na matasere rogo keitou sa mai form tiko me dua na band, e? Sa dina. Ko na kena iliuliu, o brother Alex, kei ratou na matavuvale mai Sakur Place, mai Jinu, Lautoka. Vakatalega vei kemudou mai Ba, mai Yalalevu, mai Vusuya. Kemudou na sema tiko mai Vusuya, vakatalega vei iratou na neitou matavuvale, ratou tiko mai Lokia, mai Rewa. Ko Rebici, kila ni sema tiko mai qo Molaisa, kei ratou na veitinani. Vakatalega vei iratou na Mereani, o tavale Mesa, Mika kei na matavuvale, o Yaca Teca. Au via vakavinavinaka tale tu ga ena loma ni koro vakaturaga mai Valenisau, Wailevu West, e Cakaudrove. Sa dina. Meu sa bula re, meu sa bula re mai na koro. Ena loma ni iki na ko Wailevu, loma ni koro vakauraga o Valenisau, mai na Uvu, Vunitamoli, na Ua, na Kasa, mai Laucala, kei Naikaki. Au sa vakawake vei meu a sere vaukai. Vakatalega vei kemuni kece sara mai na sema vakadra ena loma ni vuvale ko ni dau tokona tu na matasere. Na Voqa kei Valenisau kei na veivuvale duadua. Vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Via vota tale tu ga vei kavetani siga. Qo na kavetani Interlink, au kila ratou sema tiko mai qo mai na Blue Phoenix mai Japani. Ena vu ni kena lai vakaleleci tale tiko mai dua na waqa ni Interlink ena moni macawa mai qo. Sa vakanuinui vinaka tu ena nomudou golegole lesu mai ena yakavi nikua. Au via vakavinavinaka tale ga vei iratou na noqu itokani. Noqu matavuvale keitou veitokoni tiko mai ena siga levu nikua. Vei noqu yaca, Ratu Nemani Tunuvavi. Sa dina. Vakatalega na vei Semesa Visidradra kei Vilimone. Keitou veitomani tiko mai na yakavi nikua. Sa keitou vakatautauvatataki kivei kemuni na sere qo. Kua ni guilecava na kena video ena qai release tiko ena macawa mai qo ena YouTube. Qo sa qai tavoci tiko ga qo nikua ena nomuni valeniwalesi ena siga levu edai. Donu vinaka sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, voqa kei valenisau, au tarogi au. E kena isevu me vakatakitaki yani ena siga vinaka nikua. Au vakatarogi au se cava ko i au, niu tu taudua tu, ni sega na noqu ta me bau volai au. Isa niu luve ni yali, au mai susu.